Kali décapité de Marguerite Yourcenar. Kali la décès terrible, rôde à travers les plaines des Landes. On la rencontre simultanément au nord et au sud, et à la fois dans les lieux saints et dans les marchés. Les femmes tressaillent sur son paysage. Les jeunes hommes, dilatant les narines, s'avancent sur les sols des portes, et les petits enfants qui vacillent savent déjà son âme. Kali la Noire est horrible et belle. Sa taille est si fine que les poètes qui la chantent la comparent aux bannières. Elle a des épaules rondes comme les levers de la lune d'automne, des seins gonflés comme des bourgeons près d'éclore, ses cuisses ondoient comme la trompe de l'éléphanteux, nouveau-né, et ses pieds dansants sont comme des jeunes pousses. Sa bouche est chaude comme la vie, ses joues profondes comme la mort. Elle se mire tour autour dans la bronze de la nuit, dans l'argent de l'aurore, dans la cuivre du crépuscule, et dans l'or de midi, elle se contemple. Mais ses lèvres n'ont jamais souri. Un chapelet d'ossements s'enroule autour de son cou mince et dans sa figure plus claire que le reste de son corps. Ses vastes joues sont pures et tristes. Le visage de Kali éternel mouille les larmes et pâle et couvert de roses comme les faces inquiètes du matin. Kali est abjecte. Elle a perdu sa caste divine à force de sa livre au paria. Au condamné, et son visage baissé par les lépreux se recouvert d'un croule d'astres. Elle s'attend contre les poitrines galeuses des chamelières venues du nord, qui ne se lavent jamais, à cause des grands froids. Elle couche sur des lits de vermine avec des médians aveugles. Elle passe de l'embrasement des brahmanas à celui des misérables, race infecte, suivre de la lumière qu'on chargeait de baigner les cadavres. Et Kali, étalée dans l'ombre pyramidale, des bouchers s'abandonnent sur les cintres tièdes. Elle aime aussi les batelières, qui sont rudes et forts. Elle accepte jusqu'aux noirs qui servent dans les bazars, plus battus que des bêtes de somme. Elle frotte sa tête contre leur épaule, écorchée par les va-et-vient des fardeux. Triste comme une fibreuse qui ne parviendra à se procurer d'eau fraîche. Elle va de village en village, de carrefour en carrefour, à la recherche des mêmes délices mornes. Ses petits pieds dansent fréquemment sur leurs anneaux qui tintinaient, mais ses yeux n'arrêtaient pas de verser des larmes. Sa bouche amère ne donne pas de baisers, ses cils ne caressent pas les joues de ceux qui l'entrognent, et son visage reste éternellement pâle comme une lune immaculée. Jadis Kali, néphar, de la perfection, trônait au ciel de l'endroit, comme à l'intérieur d'un saphir, les diamants du matin scintillaient dans son regard, et l'univers se contractait ou se dilatait selon les battements de son corps. Mais Kali, parfaite comme une fleur, ignorait sa perfection et, pure comme le jour, elle ne connaissait pas sa pureté. Les dieux, jaloux, goûteront Kali, un sort d'éclipse, dans un coin d'ombre, au coin d'une planète complice. Elle fut décapitée par la foudre. Au lieu de sang, un flot de lumière jaillit de sa nuque tranchée. Son cadavre, en doux tronçon, jette au gouffre par les génies, roula jusqu'au fond des enfers où rampent et sanglotent ceux qui n'ont pas perçu ou ont refusé la lumière divine. Un vent froid souffla, condensa les clartés, qui s'est mis à tomber du ciel. Une couche blanche s'amassa au sommet des montagnes, sous des espaces étoiles où il commençait à faire nuit. Les 10 monstres, les 10 bétals, les 10 aux multiples bras et aux multiples jambes, pareils à des roues qui retournent fuyant à travers des ténèbres, aveugles par leur rôle, et les immortels hagards regrettent leurs crimes. Les dieux contrits descendirent, les lourds aux trois du monde, dans l'abîme plein de fumée, où rampent ceux qui existèrent. Ils franchirent les 9 purgatoires. Ils passèrent devant des cachots, des bouches et des glaces où des fantômes rongent par leurs remords se répandent des fautes qu'ils ont commis. Et devant ces prisons de flammes où d'autres morts, tournés d'un convoi vain, pleurent les fautes qu'ils ne comprennent pas. Les dieux s'étonnent de retrouver chez l'homme cette imagination infinie du mal, ces ressources et des angoisses innombrables du plaisir et du péché. Au fond du charnier, dans un mercage, la tête de Kali ondoyait, comme on lut, et sous longs cheveux noirs
nageaient autour d'elle comme des racines flottantes. Ils recueillirent puisement cette belle tête exsangue et se mirent en quête du corps qu'il avait porté. Un cadavre décapité gisait sur la vergue. Ils pirent, posèrent le chef de Cali sur ses épaules et remirent le décès. Ce corps était celui d'une prostituée, mise à mort pour avoir essayé de troubler les méditations d'un jeune Braham. Privé de sang, ce pâle cadavre paraissait pur. La décès et la courtisane avaient sur la cuisse gauche la même grain de beauté. Cali ne retourna plus. Nos phares de la perfection trônaient au ciel des Andres. Les corps auxquels sa tête divine était jointe avaient nostalgie des quartiers malfamés, des caresses interdites, des chambres où les prostituées, méditant des secrets débauchés, guettent la rive des clients à travers des persiennes vertes. Elle devine la séductrice des enfants, l'initiatrice des veillards, la maîtresse despotique des jeunes hommes et les femmes de la vieille, négligées par leur époux, et se considéra comme des veuves, comparait les corps de Cali aux flemmes du boucher. Elle fut un monde comme les rats de ses gouttes et détestée comme la belette des champs. Elle vola les cœurs comme un lambeau d'un très haut étal de tripières. Les fortunes liquéfiées poissaient ses mains comme des rayons de miel. Sans repos, des vénards de calpiftu, du vangloire, des cingars, les corps de Cali entraînaient avec lui, la tête déshonorée de la décès, et de ses yeux limpides continuait à pleurer. Un matin, à Vénaré, Cali ivre, gimassé de fatigue, sortit de la rue des courtisans, dans la campagne. Un idiot qui buvait tranquillement, assis au bord d'un tas de fumier, s'éleva sur son passage et s'est mis à courir derrière elle. Déjà, il n'était plus séparé de la décès que par la longueur de son ombre. Cali ralentit son pas et laissait l'homme approcher. Quand il le quittait, elle reprit son chemin vers un vieil inconnu. Un enfant lui demanda l'aumône. Elle ne l'avertit pas qu'un serpent prêt à frapper s'est dressé entre deux pierres. Un fureur l'avait prise contre un tout, ce qui vit en même temps qu'un désir d'en augmenter sa substance, d'anéantir les créatures tout en s'en souvenant. On l'a rencontré, accroupie au bord des cimetières. Sa bouche craquait, des ossements comme la gueule des lions. Elle tua comme l'insecte femelle qui dévore ses mâles. Elle écrasa les traits qu'elle enfantit comme un lait qui se retourne sur sa porte. Ceux qu'elle exterminait, elle les achevait en dansant sur eux. Ses lèvres maculées de sang exhalaient une fade odeur de bûcherie, mais ses embrassements consolaient ses victimes, et la chaleur de sa poitrine faisait oublier tous les maux. À l'orée d'une forêt, Cali fit rencontrer du sage. Il était assis les jambes croisées, les paumes posées l'une sur l'autre et son corps décharné était sec comme du bois préparé pour les bouchers. Personne n'aurait pu dire s'il était très jeune ou très vieux. Ses yeux qui voyaient tous étaient à peine visibles sur ses paupières baissées. La lumière autour de lui se disposait en auréole et Cali sentit monter ses profondes d'elle-même les pressentiments du grand repos définitif. Arrête de monde, délivrance d'être, jour de béatitude où la vie et la mort seront également inutiles. H, tout se résorbe en rien, comme si ce pur néant qu'elle venait de concevoir trésigeait en elle à la façon d'un auteur enfant. Le maître de la grande compassion levait la main pour venir cette façon. Ma tête très pure a été soudée à l'infamie d'elle. Elle veut et ne veut pas souffrir et pourtant jouer, et aura de vivre et pour de mourir. Nous sommes tous incomplets, dit le sage. Nous sommes tous partagés, fragments, ombres, fantômes sans conscience. Nous avons tous cru pleurer et cru jouir depuis des siècles. Je t'ai laissé au ciel d'endroit, dit la courtisane. Et tu n'étais pas plus libre pour l'enchaînement des choses, et ton corps de diamant, pas plus à l'abri de malheur que ton corps de boue et de chair. Peut-être, femme sans bonheur, errant déshonorée sur les routes, es-tu plus près d'accéder à ce qui est sans forme? Je suis laissé, gémit de décès. Alors, touchant debout, des doigts, les tressés noirs, essuyés de cendres. Le désir t'a pris l'initiation du désir, dit-elle. Le regret
t'enseigne l'inutilité de regretter. Prends patience, ou héros, dont nous sommes tous une part, ou imparfaite, grâce à qui la perfection prend conscience d'elle-même, au fera qui n'est pas nécessairement un mortel.